morning. Sino tinakakumpleto timi sa Tidalyo ti Parbango? Sigurado day ta? Sino mo ti kumpleto nga haan nga nagtutot bras? Nay. Sino mo ti haan Apolos nagdigos? Dahito iti os-os tao. Sino mo ti kumpleto ti turog na no sermon? Wala. Akseptarin nyo asin na sino tinagdungdong sa alanohan nyo kayat siyak nga rod tinagdungdong sa noon nyo kayat malpasan niya sakripisyo siyam nga aldaw a sakripisyo no na impapuswan de jay panagaginaldoyo di panagmisayo makatulong mang sanctify mang pasanto kada tayo mang dalos kada tayo nakarkaron to nagkonpesar kayo kalpasan na umawat kayo matinasanto na komunyon ke dakkel agrasya bendisyon nya no na impapuswan de jay panagnobena tayo adda kay eskwela ak ijay institute idi di pagbasaan ti katikista nakaasawa ti foreigner Australianon sa wala di agkamali legal man laki di na divorce da nakapagkasar da mo dito'y Pilipinas kunana di jay foreigner di agsarsarita kami di may da bimisita di jay Australiano kaya nakano ti dumakkelan di jay anak na ito'y Pilipinas ta napintas kano kunana ma-appreciate na ti Filipino values tayo haan lang nga Pilipino ba strong family ties respect kadagitay nataengan nga kunana na sumangpet we have the mano anamot amo English ti mano baawang mo English ti mano bless kuna tayo ka bless you can bless you bless kuna tayo ngam agmano mano po kuna tayo dayjay ken jay bigbigan na launay kunana dayjay panangtaraken tayo kadagitay nanang kintatang lolong ken lola iti uray na taenganen ay aywanan tayo kunana iji ayan mi kunana no lima kay bimaketen adda bukod na nga biyag adda bukod na abiyag dayjay anaken no lumakay bumaketen ikabil lang to di home care di mi pay makita no daduma ka di da pay makita no matayon kunana kayso kunana ito'y kano ti kayat na apang padakkela iti dijay anak na takas jay ti kayat na apagbalinan dijay anak na wanta na sabsabali tayo nya iso nga ti topic tayo nga mintatta practice filial piety kunana dayjay anya dayjay respeto kadagiti nataengan respeto iti nanang ken tatang sabsabali tayo nga Pilipino dano datayo no dayjay respeto wenno dayjay ayat ti naganak kanya tayo adda pay dagiti kakabsat tayo nga ag-resign iti trabaho na wenno saan ori adda ti abroad into no lumakay bumakit da nanang kintatang pagawid da umayda taraknen umayda aywanan datayo ko datayo nga Pilipino Ilocano ron datayo launay di mo dadaday tayo may sa pamilya dagaji anak da uray limada ala adda adal da adda sansanikwada adda kukukwada adda kanya-kanyang biyag ngam nagsaki man nga kitaen tayo nga Ilocano ngun Ilocano launay na nga dayjay napintas ti biyag dagaji anak ka makitkitam dayjay nanang kintatang dayjay nga duduwa da nga kasla agbibiyag nga kasla kakaasi nga dayta kasla handa masango nagsaki man nga kitaen nga gaputakas jaydan ket no daduma ka adda daytay kanya tayo uray no hantay nga direct nga naganak no makitkitam akas jay ti pamayan dagiti anak kasla masaksak kasla ngay adda may matudok di pusom nga kasjay ta adda natural a respeto tayo adda natural nga ayat tayo kadagiti naganak isogorod nga adda awag nga uri hamukab-kabag yan no kanayong kadkadgano ka agbalin nga anti di mat won antay good morning antay yan nagmedi adda anti adda di agbalin nga anti tayo adda respeto tayo nga rod
Kadayat isaki, dayat ugali tayo, kababalin tayo nga narigat apadaan dagiti dadduma puli. Ta isuda busy da. Jak amo ano after how many years nga busy ta itumetten, adan tumet trabaho ti aminan, industrialized tumo launay ti lubungan, baka madanon tumo nga tanga kasjay nga awan to ti respeto tay kadagitay haantay nga ilalaen dagiti nagannaken. Ngam na dadumaket, daytoy nga ugali tayo kahaan siguro nga agbalin, mabayag pa'y siguro Nyak amo ano puraw to amin ti buok tayo nga di koloren, tuladan tayo mo tayo, puraw kay to maamin ti glota tayo nan, kaguglota tayo nan, isonto nga tamutan at tumulad tayo tumatan, siyempre haman to magkakulkulor ni nanang mo, puraw ka nangisit ni inang mo, di amo pa no, kasano to nga agkabagyang kayo. Nga mabayag pa'y siguro, taada tayo adda na idumduma, nga respeto tayo iti naganak. Adda na idumduma, nga ayat tayo iti nataengan, respeto iti nataengan. Uray no adda madmadi ugali na dahita nataengan, o daduma dahita ay barbaridad ko na tayo, adda lata na isiperate, adda lata nakadulin a respeto, basta nataengan apaya, adda gamin di puso tayo dayjay. Paggalang ko na tayo dayjay, adda lata di puso tayo dayjay. Kawan nagmayat di pamilya. Adda pa dagiti pamilya nga makaayayo niya. Wan adda biyagda, di adalda, adda apuda, adda trabaho da napintas. Kati nagmayat nga kitaan ka pagiin nagawan da pa di inadawon no tatang da nga alaen. Bahagi mi man ni inang tata, aguray kayo. Di pa'y naiyiliwan dagiti ubing. O may tumagyan iji balay. Dan tula tamo manugang nga hanga mangayat ken katugangan na niya. Mangang ka. Kunara. Dan tula tamo manugang nga handa nga respetar. Ngam laglagi pa nyo adda dagiti na ikamkamang manugang nga mas na nadungdungo da pa iya katugangan dangam di anak na mismo. Adu ti kasjay. Dagitay pa'y handa kadaraan manugang dano daduma ka mas adda pa'y ti oras na nga mangayat kendi di katugangan na ngam di anak na no daduma. Kasjay ti karespeto tayo. Kasjay ti maysa nga armas tayo no apay ang mapag-asat tayo. Anyo ti ko na ti Biblia mo lang, di yun unana. Di mo na nga pasit na. No dayawom da amakin ni inam at idugto ti biyag mo. Wan kita ta ni Apo Diyos, uri agkabkabaw ni nanang kintatang mon, taon tulat Dangaro dahi ti kaaruba may. Uri agsibsibog ti nya naga mais DJ anak na ayabanda apaya ingka kano ipan di Manila. Ni nanang data agkabaw nga rudan. Papanam ije Manila, lokoten da ji idada ilogan da ji tricycle apan da Ericos isublida Manila dito yan. Ay Manila na to. O Tagalog. One into no after 30 minutes mayat to mayayama into no kan ipanyo kano manen ije Manila. At damot aday ti daduma nga mauma tayo di bannog, di rigat, di tuok. Ngam addalat na nakadulin a respeto. Dayjay tigasat tayo. Padasem nga kunana nga rod no taraknem no ayatem dagiti naganak mo. Atidog ti biag mo makaayo ken ni Apo Dios. Un atatao na dayta. Addalat tamot jak ammo no anya nga kultura, anya nga upbringing dayta a pamilya. Yes, they have everything adda adal, adda sanikwa, mayat ti biag dagiti anak, ngam no di nanang kintatang ke duwadan to jay nasaya aten no duwada pay, duwada nga agkabalay. Uno sa ano daduma uray kabalay dagiti anak dak kaslalahan nga kameng ti pamilyada. Amo yun mapana manglanlana iti masakit dagiti nataengan. Di jay mo nga makita no kas ano ti ayat kindong mo dagiti naganak. No makitam ijay nga manong aldawon nga di pay nasukatan, wano dijay lugar na kwan, there is something wrong, adda kurang na. Wan busy da siguro, ti katatrabaho agsapsapol, ngem haan nga garanti nga mabaybay ang tinaganak. Haan nga garanti nga
mabalin nga pagrason tapno mabaybayan isunod iti mapanak makitam ijayon no kas ano kaayat kas ano kadungo dagiti anak ija naganak dagiti mabaybayan siguro met nakarit da mo nga ta di si kapigpigsaan da dagiti naganak tapayanghan nga agsubli tano ayat ti imbuhos mo ayat tumet nga agsubli ngam no kinatangsit kinauyong kinaimot siguro akin ton lakay wano bakit ka na da imimot mo wano datang tangsit mo aka ikwadan tumet ngam haantay may isukat day takakabsat apa yang ada iti ibagbaga tayo ni Zacarias makita yung sequence di biyag ni Zacarias padi na lintag awan ti nagkurkurangan na haan nga naglablabsing haan nga aganak ni bakit na Lopez idi mang sinsindi ti insenso, isa magikabkabil ti insenso, iji altar, nagparang ti anghel. Hey, Saki! Ngagreglan bakit mo aganak? Unana. Kas ano nga maaramid bakbakitanan, ang kamamati, agumul ka, pinagumul na. Idi naganakan ni Elizabeth, after 8 days, apan daindaton iji templo. Zacarias ko mati ipanaganda, kanya ti kunanahaan, kunani bakit na damagan nyo kini Zacarias no niya tipanagan nangalat pagsuratan Juan tinaganda from then on nakasaumanan ni Zacarias kay dinagsaon ni Zacarias nagkanta kas lakuma indayeng ko mano ita ko nagkanta niya ti kunana madaydayaw ti Dios day didwa-dwa ni Zacarias nagbalinan nga puro apamati indaydayaw nanti Diyos tanamatin nga naganak ni bakit na uray no Lopez. Madaydayaw ti Diyos ti Israel kunana niya. Sinarungkaran na dagiti tattao na ket sinubot na ida. Ngamin ti Israel manunga henerasyon nga nagbalinda nga adipen na irororomenda. Nya inikan na tayo ti maingil amang isalakan ang nagtaod ti kapututan ni David nga adipen na nabayagan nga imbaga na daytoy babaan dagiti propeta. Dahil ti kantana niya. King karina, nga isalakan na tayo kadagiti kabusor tayo. Nagpintas a promise. After nga naadipan ti tao gapo ti basol, na ipromise nga adda umay mangisalakan. Kaday tangar aramidan ni Zacarias, sika anak ko kunana. Very proud mo't ajari na ni Zacarias nga nagbalin di anak na nga isonto ti mangisagana ti dalan. Haampay ang iso ti Mesias. Taham mga iso tinay tatang ni Apo Jesus. Ngam di pa nangisagana na kunana natanok kanto iti imatang dagiti amin at tao. Kasi magkanyayohan nag-graduar di anak mo. Kitaan nyo makarwar ti let, makarwar ti wow no ag-graduar ka, oray ka lang agpake, oray ka lang agpalitsyon apaya proud adi yari na tayo. Haan tayo ang inya naganan uray no hantay nga ibalbalikas no agbalay giday di anak dajiragsak naglaing madagay teacher tatan haya po diker pa ilaang wano preparatory kinder pa ilaang adda amin mangiprint damot ti kunwari diploma award certificate apo mapan mo amin nga parents ija stage apag picture daman congratulations anak apo inya naganan gaputan na kulit di apo na wano dita apuyo han nga maisuron mistra anya ti award na most active tapno adala award na mo taga siyempre adda amin awardan nga misulpang ay ka most active ay ka community garod ngam di jari na ginaganak no makaala ti pamadayaw di anak siyempre adda jari natural nga rin na tayo datay nga Ilocano ka hantay unay nga nabokal nya nga daytay uri naggraduar di anak tayo ko agul ulimag tay laeng baybay ang nga naggraduar ngam di pusom aglaglag to adala tamo dagitay pasaw nga mangipasikat ay manang kumusta kanyo nagbakasyon kayo mo wan sino dayta ay iso ti anak ko kapitan ijay ko barko iso ti anak ko pulis apa nga masapol nga dapay la pulis na no di ka buakaw iso ti anak ko nurse ijay abroad kuwun man iso ti anak ko kapitan ijay ayan may para iwaras magayam ti ayuda kung naklakan no inya nga kapitanan
Adda ajiri na ngam datay nga Ilocano han unay baybay am nga maamuanda ko na dayjay ngam addalat tamo dagitay ko ngam ibagbaga na ditoy no nagbalay gidi anak proud di jari na tayo mapadayawan tayo kasi mo ni Zacarias adi agkan kanta isunan imagine mo ta agbalin a propeta dagiti amin ana santuan. Imbaga, kaya na nga saon at nang ipaltiingan kin ni Zacarias, akas di pagbalinan di anak na iso nga nagkantan, siraragsak. Kano isitwait tayo, maiti pa nagbiag tayo kakabsat. Kuna tayo ka, maawagan tayo amin nga anak ti Diyos. Datayo, we are all daughters and sons of God. Kano makita na ka ni Apo Diyos ti balaygim, agkanta nga tamat, madaydayaw ti Apo ko na nangatamot, tapaya day ti anak ko, very proud ak kanya na. Nung kitaan natin ni Apo Diyos ko, masika ko ng mga anak na ka, may pagpanakil na tayo, di jeri nana, gapuking ka, gaputi kinasayaat mo, alat ti balay gi kakabsat ka, nasayaat mo, nakaadal ka, well and good. Not the business mo, adda sa ni Kwam, well and good. Nasaya at dayta, awan ti dakes na. No adda position mo, very good dayta. Ngam ti panangusar mo ti adal mo, panangusar mo ti sanikwam, panangusar mo ti position mo, maayayo nga ta ni Apo Diyos. Agkan kanta nga ta ni Apo Diyos, gapuking ka, kaslakin ni Zacarias. Agkan kanta, gapo di anak na, imayon ti mangisagana, ti dalan ti Apo. Uray mo't ani Maria ken Jose mo't, idi may maiyanakan ni Apo Isos, ako deep inside, ako very nagragsak ajiri nada, handa lang nga ibagbagat, handa garod nga natarawit-wit. Kakasya magkanya tayo, no, kitaan ko man ni Apo Diyos, dadta, kitaan na. Wow, maayayak ito yung anak ko. Apaya, very good, na kompleto na pa itimisa na. Amuna ti agayat, amuna nga iwanan dagiti naganak na. Amuna nga aywanan dagiti kaaruba na maririnak ti ayat maririna dati ayat ko kadakwada babaen ken kuana hangata nga agkanta ti langit hangata nga maayayo ti Dios no kas jay ti maaramid kada tayo ngam no kas laday tay taraken mi jay ubog nga ano da kami kamahilig ka magtaraken ti an animal aso kalding kada baka kano na mamayat dagiti taraken mo very good. Ngam na makabasol amay sa niya kunana ay pangisitin yun, apugpugan yun. Kakasjes mo ni Apo Diyos mo niya, nagsaya at grupo tayo nga anak, nakaadamay sa nga mangiruruman. Adamay sa nga maditi ugali na, adamay sa nga haan nga nasaya at hanga makato. Niya ti kunana, pugpugan yun kunana, hamba nga taa. Pagbalbaliwon nyo kunana. Kada jati saludsod kanya tayo kakabsat. One, ada di strong family ties tayo. Nagkanta ni Zacarias gaputi anak na. Very proud di jari na pan nakaidaydayaw ni Apo Diyos. Tatamot inga-ngato tayo. No ni Apo Diyos tibang tanaw kanya tayo. Mapakanta nga ta ti langit gapuking ka. Agkanta nga ta agaleluya da nga ta di langit gaputa responsable ka. Nasaya at ti panagserbim. Hala uray pa ko na tayo nga ado ti pagkapkapsutan. Ado ti pagbasbasulan, ngamrimrimbawan kadilat ta di aramid anasaya at di may sa akamali no dua. No ti karunan kad ado mo di kamalin awang pay pakaayaywan ken ka di amo ano agkanta langit baka impyerno mo ti agtatamburon tontoron tonton bagi tay dayta tontoron tonton duada. Tontoron tonton bagi tay dagiti chismosa kung kunada di langit ay impyerno nagadakesen. Amo nga taa. Iso di ti saludsod na kakabsat. Naiayo, no si ka maiayo ka di anak mo, iji apom, very proud ka no agbalaygi, kuno agbalbalaygi ka, no di biyag tayo, maiayo nga ta ni Apo Diyos. Maragragsakan nga ta, makitkita na ka. Nalaawis na kakabsat, sapay kumaata, agaleluya ti langit, gapo kada tayo. Haang kumaa nga di bangir, akwarto ti agaleluya. Gapo ta adotay nga pasurot na, Diyos ko pakawanam, nagadukam lang nga ruden, umay ka pay laeng, bumangir kamutten Nga mabalin tayo pay nga bangkingan di ruangan, mabalin tayo pay. Na aramidan tayo lakit ti pagayatan na, mapantay di nadalos a ruangan.